teman-teman. Teman-teman sehat selalu di keadaan kayak gini. Teman, sebelum kita mulai ibadah sekolah minggu ini, mari kita berdoa. Teman-teman, lipat tangan, tutup mata. Kepada teman-teman. Bagi Tuhan Yesus, terima kasih atas kesehatan yang Engkau berikan pada kami, Tuhan. Saat ini kami mau mulai sekolah minggu kami, kiranya Tuhan berkati ibadah sekolah minggu ini dari awal pertengahan sampai akhirnya. Biarlah kami boleh memuji nama-Mu dan mendengarkan firman-Mu dengan setiap. Terima kasih Tuhan Yesus, dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa.
dilambangkan anak Tuhan di dalam gereja. Panjang membuka namanya kuda, panjang hidung namanya gajah, panjang tangan itu pencuri, panjang sabar itu anak Tuhan. Muda itu namanya kuda, panjang hidung itu namanya gajah, panjang tangan itu nama pencuri, panjang sabar itu sifat anak Tuhan. Panjang sabar itu sifat anak Tuhan. Ini harusnya. Mari kita berdoa. Tuhan, kami telah mendengarkan sebagian dari firman-Mu. Biarkanlah firman yang telah kami dengar dapat menjadi petunjuk dan penolong kami dalam kehidupan sehari-hari. Berkatilah kami selalu dengan sehat. Terima kasih atas firman kurang hari ini. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Selamat pagi adik-adik, apa kabar? Semoga semuanya dalam keadaan yang sehat tanpa kekurangan suatu apapun. Gimana nih video seperti yang tadi kita tonton? Seru kan? Nah, sekarang kita akan mulai pembahasannya. Sekarang kita mari bersama-sama buka Alkitabnya adik-adik. Kita akan membuka dari Lukas 8. Lukas pasal yang ke-8 ayat 22 sampai 25. Nah, perikop ini juga diceritakan di dalam Injil Matius, yaitu di Matius 8, di dalam Injil Markus, yaitu di Markus 4, dan juga di dalam Lukas, yaitu Lukas 8 yang akan kita baca ya adik-adik ya. Nah, di sini diceritakan di mana Tuhan Yesus mau bertolak ke seberang danau. Dia bertolak ke seberang danau Galilea. Saat itu Tuhan Yesus bersama murid-muridnya menaiki sebuah kapal. Danau Galilea adalah danau di mana danau tersebut dikelilingi oleh perbukitan. Sehingga sering sekali tuh terjadi angin ribut, di mana angin yang ada di atas tebing, di atas bukit turun ke bawah ke dasar danau itu dan membuat putaran air yang semakin besar sehingga ada yang dinamakan gelombang. Nah, gelombang itu membuat ombak yang cukup besar menghadang perahu tersebut. Ombak tersebut membuat air di sekitar danau itu masuk ke dalam perahu. Nah, saat air masuk ke dalam perahu, murid-muridnya sangat takut. Bagaimana tidak takut kalau air semakin banyak di dalam perahu? Perahu itu akan menjadi berat dan perahu itu akan bisa tenggelam ya adik-adik ya. Makanya mereka yang ada di dalam perahu itu takut. Nah, mereka segera mencari guru mereka. Guru, Tuhan. Ternyata Tuhan Yesus ada di belakang buritan dan dia sedang tertidur adik-adik. Dia sedang tertidur pulas sehingga murid-muridnya itu berinisiatif untuk membangunkan guru mereka. Tuhan,
Tidak tahukah engkau kita akan binasa? Sebentar lagi kita akan binasa, Tuhan. Katanya begitu kepada guru mereka. Nah, Tuhan Yesus yang mendengar itu segera bangun. Dia melihat sekelilingnya dan ada taufan yang besar. Sehingga Tuhan Yesus langsung membentangkan kedua tangannya dan dia berkata, "Diam, tenanglah." Seketika itu juga danau itu menjadi teduh. Angin itu berhenti dengan taufan yang cukup keras itu, tiba-tiba diam, menjadi tenang. Dan danau itu pun menjadi teduh kembali. Sehingga mereka bisa melanjutkan perjalanan mereka sampai ke seberang. Di dalam perahu, murid-muridnya berpikir, siapa Tuhan Yesus sampai danau dan angin ini bisa taat kepadanya. Sungguh hebat Tuhan kita, bukan adik-adik? Tuhan yang luar biasa, yang mampu membuat kekuatan alam yang begitu luar biasa bisa taat dan tunduk di hadapannya. Nah, begitupun dengan kita adik-adik. Kita tidak boleh takut terhadap masalah yang terjadi di sekitar kita. Kita punya Tuhan yang begitu hebat, yang melampaui masalah kita. Meskipun banyak hal-hal yang tidak bisa kita kendalikan, meskipun banyak masalah atau problem yang terjadi yang tanpa kita tahu sebelumnya, tapi Tuhan Yesus punya kekuasaan untuk meredakan hal itu, meredakan masalah kita. Yang kita boleh lakukan adalah taat dan percaya kepada Tuhan. Kalau Tuhan Yesus punya hal yang terbaik, kalau Tuhan Yesus mampu menghentikan segala masalah dan persoalan kita, ataupun Tuhan Yesus mampu untuk membawa kita melewati masalah kita. Karena Tuhan Yesus adalah Tuhan yang begitu luar biasa, Tuhan yang begitu hebat, yang mampu, yang bisa mengendalikan hal-hal yang tidak bisa kita kendalikan. Nah, sama nih. Kemarin kita mendengar akan ada PSBB lagi adik-adik. Dan di pekan depan, di Senin pekan depan, beberapa kantor akan diliburkan karena akan menjadi PSBB tingkat yang kedua. Nah, di mana di situ banyak hal-hal yang tidak bisa kita kendalikan. Sekolah pun bisa jadi online, pelajaran di kampus pun online, dan pekerjaan pun dilakukan dari rumah. Nah, yang kita bisa lakukan adalah apa adik-adik? Kita tetap percaya, berdoa, dan terus mengandalkan Tuhan. Tentunya kita juga tetap menjaga kebersihan ya adik-adik. Jangan lupa cuci tangan. Dan kalau keluar rumah jangan lupa maskernya ya. Jadi kita bisa terhindar dari hal-hal yang tidak kita inginkan. Selamat pagi adik-adik, selamat hari Minggu. Nah, adik-adik, setelah kita mendengar firman Tuhan, setelah kita juga telah menyanyi dan memuliakan nama Tuhan, mari kakak undang adik-adik semua untuk tutup mata, untuk lipat tangan. Mari kita bersatu di dalam doa. Tuhan Yesus, terima kasih Tuhan atas segala berkat yang telah Kau berikan pada setiap hari-hari kami. Tuhan Yesus, kami berdoa bagi sekolah kami, meskipun kami sekarang sekolah dalam keadaan online, kami percaya Engkau kami tetap memberi kami kekuatan dan kepintaran agar kami dapat selalu siap dalam menjalankan tugas sekolah. Tuhan, kami juga berdoa bagi kesehatan orang tua kami yang dalam masa pandemi ini harus bekerja di rumah ataupun bekerja di luar tanpa lupa memakai masker dan juga menjaga kesehatan. Tuhan berkati setiap kesehatan dari orang tua kami serta kami anak-anak-Mu untuk selalu dapat beraktivitas dan dapat menjadi terang dan garam dunia. Ya Tuhan, kami juga berdoa untuk setiap teman-teman kami yang belum dapat hadir, kiranya Engkau memberkati mereka, yang sakit Tuhan sembuhkan, yang masih dalam malas, Tuhan berkati, semoga mereka menjadi rajin dan bersama-sama berkumpul untuk memuliakan nama-Mu di minggu depan. Tuhan, kami juga berdoa supaya kami dapat selalu teguh dalam masa-masa pandemi ini. Kami tahu kami terkadang suka seperti
murid-murid Tuhan Yesus yang kadang suka takut. Namun kami percaya dengan kuasa-Mu dan Engkau selalu menyertai kami ya Tuhan, kami dapat tetap selalu kuat dan dapat melewati masa-masa pandemi ini dengan tetap menjaga kesehatan kami. Tuhan Yesus, sebentar lagi kami akan mensudahi ibadah ini. Tuhan memberkati, kiranya kami dapat menjadi terang dan garam dan juga dapat menjadi berkat bagi teman-teman kami, bagi orang tua kami di hari-hari berikutnya. Inilah doa anak-anak-Mu ya Tuhan. Terima kasih. Di dalam nama-Mu, Tuhan Yesus Kristus, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Hai adik-adik. Wah, sekolah minggunya sudah mau selesai nih. Adik-adik tadi sudah mendengarkan firman Tuhan kan? Nah, Cici Marian harap adik-adik sudah mendengar firman Tuhan dengan baik dan firman Tuhannya ditaruh di dalam hati nih. Dan juga adik-adik bisa melakukan firman Tuhan di kegiatan adik setiap hari ya. Nah, adik-adik, sekarang kita mau tutup sekolah minggu ini. Kita mau berdoa ya. Nah, adik-adik yang lagi pada tidur-tiduran tuh, yang masih pada selimutan, ayo coba bangun. Coba duduknya yang tegak. Terus tangannya dilipat. Terus matanya kita tutup. Kita berdoa ya adik-adik sama-sama. Tuhan Yesus, terima kasih kalau Engkau sudah memberkati kami, memberikan kami kesempatan untuk dapat berkumpul di sekolah minggu ini. Tuhan, tolong berkati kami. Kalau kami sudah mendengarkan firman-Mu, biarlah firman-Mu boleh menjadi rema di dalam hati kami, dan juga kami boleh melakukan firman-Mu di dalam kehidupan kami sehari-hari. Tuhan, tolong kami ya Tuhan, supaya kami boleh menjadi anak-anak-Mu yang baik, yang menyenangkan hati Engkau, dan juga menyenangkan hati orang tua kami. Kami mohon ya Tuhan. Tuhan, kami juga mau berdoa. Kalau sebentar lagi kami akan menutup sekolah minggu ini, Tuhan tolong pimpin kami supaya dalam seminggu ke depan ini kami boleh Engkau berikan kesehatan, juga Engkau berikan kami sekolahnya yang baik ya Tuhan, dan juga supaya kami boleh berkumpul lagi minggu depan di jam yang sama. Tuhan tolong berkati kami semua ya Tuhan. Kalau hanya satu kesempatan ini kami bisa berkumpul secara online, Tuhan tolong kembalikan kami minggu depan untuk dapat berkumpul lagi. Tuhan, kami mohon ya Tuhan. Dan juga Tuhan tolong biarlah selama seminggu ini Tuhan tolong pimpin kami, biarlah kami boleh hidup di dalam perlindungan-Mu saja ya Tuhan. Tuhan, kami juga mau berdoa untuk kota Jakarta ini ya Tuhan yang kami tinggali. Tuhan, Engkau tahu begitu banyak kasus virus COVID-19 ya Tuhan, sehingga kami harus PSBB lagi. Dan Tuhan tolong Tuhan, supaya ini semua boleh cepat berlalu dan kami boleh cepat bisa ke sekolah lagi, kami bisa sekolah minggu lagi. Kami mohon ya Tuhan, inilah doa anak-anak-Mu. Tuhan tolong terimalah doa kami. Dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Nah, adik-adik, sekolah minggu ini sudah selesai. Adik-adik jangan lupa kalau kita besok sudah mulai PSBB lagi, berarti kita harus tetap tinggal di rumah, banyak-banyak cuci tangan, terus juga
tidak boleh pegang macem-macem, pegang kotor-kotor, dan juga harus makan makanan yang sehat. Sampai minggu depan, sampai jumpa minggu depan adik-adik. Dadah, selamat hari Minggu.